Аванага болмаган келген мала бір кісі де шүкі оғылды. Бір күнла неге түкі кішігі оғылы авасынға сөзді ғыландық депті ава неге түкі ол ава. Сен мені неге түкі ол өтшілерді маңа беру мен неге түкі бір кісі неге түкі ол күн кішер кішер депті кішігі оғыландық депті. Қаш күн болған жоқта бұл кішігі оғылыла неге түкі ол өтшілерді қоғыны жықстырғала жүтен нәрінге маңыпты. Маңырғылап бір тоғыр жерге етіп тұр, бір тоғыр көжаға еткені негі түк олы, мәне екті андаққан тұқтала. Ола әне бұл негі түк өл, үтек өрчілеріні саты, андаққа ола, яң-яңнымы кезге алып кезі, мәне екті ола, арақ күшті, сажытығыны ойына андаққа ұрған зұқтала, бұл мәне ектеріні қоны қаластырға, үсі алтартан май, үтініме тұтыпты. Анала менектерін қаластергенде ла ола қажаны егінде түк бір таңжин бір торға кепті. Торға келген жоқтала бұла менің шалты ханыпты. Шалты ханған жоқтала неге бұңама таңша жоқ болды. Анала бұ неге түк бір жердің бір неге түк ол жүминға түк олады. Анда қандала бұндала қаван асыра анда қолырыпты. Неге бұ торлаға атағандала бұла бұла қаван өзім білесі анда қолыла ханыпты. Артын қайткен жоқта олла пылып тұр, бұл ісі неге тұтқан не алдала емес өпті, анала авасындала өтініме тұтпа кісі олырыпті. Аны авасыныңла неге тұқы азықлері ма ке бұлуе пай олырыпті. Анда қандыла бұла не анда сақынпті. Мен бұл жерде мұндағы торлау үлмені менің аваның яң қаварық іште депті, ана авасын қаварға депті. Ава ұзылай емес алдал тұтуадыпты, пырқанға ма емес өп, Құрқан ма мен емес өп дейді. Бүгінден арыла мен ма бұлтте, мен ма сен оғыл ма бол алғымызды, мен бұл неге түкіл, яқшы күніма күчер алғымызды, мен ма саңа түкіл, сұтпа кісі олын депті, андақылан жоқтылап бұл кішік кісі ма ұзақ ойтан бері келге авасын яңға кепті. Бұл оғылыла ұзақ ойтан кепті, авасы елді неге туласық қапты, туласық қандыла бұла оғылың қала, тәнжің қылыш сақыныпты, қайлаға арға оғылың құчақтауапты, құчақтауапты, Бұл менің қыштама айтыпты, сен менің оғыл еріме, сен менің оғыл еріме депті. Оғыл андақ депті, өзі ерер депті. Оғылы депті авасынға. Неге менла неге түкіл, тенгірге маймес деді адыпты, саңа маймес деді адыпты, менла неге түкіл, сенің оғыл ма бол алғымыз депті. Неге о авасы неге бұл ұлық алтында тұтпа кісілерге андақ депті, сен неге түкіл. Көйнеме яқшы тоғынды кегірге менің оғылға кеттір. Азаққа ма яқшып неге түкіл, азаққа сақшты керге ефтір депті. Алтын неге білерсікті ма өзінің оғылыңға мандыр депті. Анда қылғашыла неге түкіл, бір күчі күрік күсті ма соққа, андамыз бүгінла яқшып бір неге шыңқалин депті. Андам бұл оғылы неге түл өзінің өштек оғылы елің қапты бұл оғылы нәтірлік кепті. Өштек оғылын бақтырсы депті, амын епі яңы оғылын дапты депті. Бұл оғылының көңілі қосы түкіл авасынға өрліген жоқта авасы дәнеғі бір сөнетті. Бұл артындағынла қоны ясу негі түкіл сөз деген немеді. Андалына пырқанға негілі пырқанла мұске яқшы олу андағы олырған немеді. Андалына бұл яндаққа оғылы не кепті. Кеген жоқтала бұл оғылыңға ала негіл кешкене ойызуге маңы, ел маңы. Андағынла бұл еместі, тәрады. Пырқанла мұске негі түкіл. Көйнеме яқшы олу. Бұны іштегі бұл оғылы не неге түкіл, іштегі үскен ұлыны маңдыры, яқшын ұлыны кенгері, андаққандыла бұл авасы бірқіп неге сөніпті, сөнге оғылын ма алауапты, андаққандыла пырқан ма неге қайналауса негілі бұңа неге жоғалыпты, бұл пырқанла мұңа яқшып бір негіпті, андаққандыла ясу жетіңгіламысты зертке маңыпты. Ясуны неге түкіл, шызы жаға соққал ұрған соқта, ола неге түкіл, Мыске қосының еместіла қоны өзі яңқыта бозғалырға, бұ яңқытала бозды ағырты анда қолырыпты. Андала мыске ла қоға негіт көз емес май оқ бөпті. Ясула мысты негіл кешкені, еместіла қоны өзі яңқыта негіл кешкені. Анда қандала мыстыла қоны негіт көл еместен бері терадық кепті. Терадық кегенділа мысла ғыла неме мамазу оқ бөпті. Мыстыла данжынғыла ясуғындыла яқшы сүчіглігі олырқышты. Ол мысықты арық ашық қылға, ясула мысы мысығының құйлаған деңірген күшті пырқанның да. Мысыла негі түкіл, көңілінің ақты кегіргелі, яқшыла негі, аны ясуны сүрчігілі, андақ олар күшті мысаны емес еткі мысты. Мыстың көңілінің күсі пырқан дейлі бұл күшті.
Пыркан мыске нига мыс нила тутла пыркала мыске нигликшта денлекшта анда кандала мысла нигит кул пыркан яхшы башкара анда кула сучугле анда калдырсала мыстын авала мыске яхшы уштымыстын авала пырканда аумын бопта.